السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Alhamdulillah, di pete yang mulia tening deh, samo-samo kito lah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala kerana kita dapat berkongsi ilmu, dapat kita tazkirah, saling memberi peringatan lah. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Dan hendaklah engkau memberi tazkirah, peringatan. فإن الذكرى, maka sungguhnya peringatan, تنفع المؤمنين, akan memberi manfaat kepada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Di pete ninyo, iaitu saya ingin nak berkongsilah dengan muslimin, muslimat yang ikut Al-Huda Channel ni, iaitu kita ni sebagai manusia banyak sifat-sifat mazmumah. Orang panggil sifat-sifat tak baik lah, sifat tak molek. Yang Allah Ta'ala pasal atau Tuhan masuk dalam tubuh kita saat itu sebenarnya untuk faedah kepada kita. Cuma kalau banyak saat ni tak molek lah. Kita misal sifat dengki, sifat sombong, lengik ko ore, kato ko ore, kato huduh ko ore. Deh. Semua saat ni tu sifat-sifat yang tak baik, sifat tak molek. Satu uji ialah daripada Allah Subhanahu wa Taala, yang Allah Taala nak uji manusia juga. Nak tengok kata kita saat ni tu boleh patuh kepada Allah Subhanahu wa Taala atau tidak. Jadi sebenarnya muslimin muslimat, Tuhan jadikan kita di muka bumi ni, iaitu Allah Subhanahu wa Taala nak supaya kita dapat baiki diri kita sebelum daripada kita masuk syurga Allah Subhanahu wa Taala. Kerana penghuni atau calon ว่าที่ ahli syurga saat ni, ชาวสวรรค์ atau ahli syurga saat ni, dia ahli syurga ni orang cuh-cuh, orang molek. Ada segolongan orang hok manusia buat, hok tak dak biasa mari dunia ni ada. Bidadari, wildan mukhalladun, iaitu budak-budak tak dak biasa beranak lagi dunia, tapi Tuhan buat dia dalam syurga selalu untuk nak nanti sambut manusia. Sebab tu budak-budak saat ni, wildan mukhalladun ni, orang hok molek juruh, supo permata. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. Nah, waktu sebut iaitu وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون. Dan akan keliling kito saat itu oleh wildan mukhalladun, budok-budok hok yang kekal. إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. Apabilo kau tengok dio, kau kiro kato doh napok dio saat itu permato, serupo permato, pakaie dio gapo semuo. Jadi dale syurgo Allah Subhanahu wa Taala ni, ore molek-molek sajo. Bilo dale syurgo saat itu ore molek-molek, mako kito jugo nok masuk syurgo ni keno latih diri kito. Keno latih diri kito sapa ke bersih, suci. Barulah kito nok buleh masuk syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe ado pak jenih manusio hok yang akan dapat masuk syurgo Allah. Pak jenih manusio. Tuhe sebut, "ومن يطع الله والرسول." Siapo hok yang taat kepado Allah dan Rasul, فأولئك, mako mereko itu, مع الذين أنعم الله عليهم. Dio akan dapat bersamo dengan ore hok Tuhe telah memberi nikmat kepado mereko. Sapo? من النبيين, daripado nabi-nabi. والصديقين, dan ore-ore hok betul benar sungguh. والشهداء, dan ore mati syahid. والصالحين, dan ore soleh. وحسن أولئك رفيقا. Dan sebaik-baik ore hok kito buleh berteman dengan mereko, buleh bersamo dengan mereko, ialah mereko tulah para-para anbiya, para-para siddiqin, syuhada, salihin, semuo tu sebaik-baik teme, sebaik-baik ore hok buleh kito duk sekali di akhirat esok. Sebab tu, ketiko kito duk di dunio ni, mako nok gi duk ngan demo ni, kito keno bersihke hati-hati kito. Dale Isle ni, Tuhe tak suko kepado ore-ore yang sombong, ore-ore yang ego, tengok, debe. Tuhe tak suko ore-ore begitu ni. Ore takabur, besar diri. Kerano apo? Kerano dio duk besar diri gapo semuo, buke bare hok iyo. Dio duk debe, debe ngan apo? Debe ngan pangkat. Pangkat tu hok sapo wi? Allah Subhanahu wa Taala wi. Reto dio ado, reto buke reto dio, reto Tuhe. Dio sendiri pun Tuhe buat. Mako apabilo dio saat itu hok Tuhe, dio sendiri tubuh dio tu hok Tuhe, rezeki, harto hok dio milik tu pun hok Tuhe, anok bini dio jugo hok Tuhe, mako dio gi sombong diri dio. Bilo dio sombong, mako pado ketiko tulah Tuhe maroh. Kito tengok maso Nabi Adam alaihissalam, mulo-mulo Tuhe buat Adam alaihissalam, وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم. Tuhe kato, ketiko kami kato kepado malaikat, sujudkanlah kepado Adam. فسجدوا, mako semuo saat ni tunduk kepado Nabi Adam alaihissalam, Illa iblis, melainkan iblis. Aba, dia enggan, tengok, takabur, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Dan dia ange tokse sujud, tokse tunduk kepada Nabi Adam alaihissalam, maka dia dikirakan sebagai ore takabur dan ore kafir hok yang tidak terima perintah Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe suruh tak taat. Tu contoh ore hok takabur. Ore fanga tak molek deh. Dan kalu kito tengok, ado jugo hok Tuhe sebut dale Quran ke ore-ore hok jahat. Ore tino ni, hok fanga tak molek. Duo ore, banyok lagi, tapi di antaro ore hok Tuhe sebut, duo ore, ore hok fanga huduh hok Tuhe tok suko kepado dio, iaitu daraballahu mathalan. Tuhe memberi contoh. Daraballahu mathalan lilladzina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Tuhe beri contoh kepado ore-ore kafir saat itu, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Isteri Nabi Nuh dan isteri Nabi Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Keduo-duo saat itu duduk di bawoh duo ore hambo, iaitu nabi rasul ni, hok yang soleh, hok yang baik. Fakhanatahuma, mako keduo-duo saat ni khianat. Buat bare tak molek, sombong di hadapan Allah. Tokse turut perintah Allah Subhanahu wa Taala, yang mano isteri kepado Nabi Nuh suruh ore pakak gi berok di atah perau Nabi Nuh. Dan pakak nge anok dio semuo lawe pok, lawe Nabi Nuh. Pah tu pulok, kalu kito tengok isteri kepado Nabi Lut pulok, supo tu jugo. Sengajo gi cari ore jate. Kerano maso tu timbul ore jate samo jate liwat. Pakak liwat. Ore jate nok samo ore jate. Menyalahi fitrah. Mako pado ketiko tu pun, nah, Tuhe royak ore-ore hok pesen ni. Nah, fakhanatahuma falam yughniya anhuma minallahi syai'a. Mako takdok buleh menyelamatkan daripado azab Allah akan keduo, takdok. Wa qila udkhulan nara ma'ad dakhilin. Mako Tuhe suruh masuk keduo-duo ni masuk nerako serto ore-ore hok keno masuk sano. Tuhe kato, wa daraballahu mathalan lilladzina amanu imra'ata Nuh. Dan Tuhe memberi contoh kepado ore berime saat itu, keno turut dari mano. Nah, tengok ore tino. Wa daraballahu mathalan lilladzina amanu imra'ata Fir'aun. Isteri kepado Fir'aun. Hok tadi nak isteri Nabi Nuh saat itu dan Nabi Lut saat itu selerok, punoh habih. Adapun isteri kepado Fir'aun, buke Nabi deh. Isteri kepado Fir'aun, walaupun Fir'aun ni hok mengaku jadi Tuhe, tapi hok ni isteri molek. Tok laki jahat. Nah. Wa daraballahu mathalan lilladzina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbibni li 'indaka baitan fil jannah wa najjini min fir'auna wa 'amalihi wa najjini minal qaumidh dhalimin. Ketiko dio berkato, "Ya Tuhan, binokanlah satu rumoh dale syurgo dan selamatkanlah dio daripado Fir'aun dan selamat daripado ore-ore zalim." Tengok, dio hok juruh pulo. Jadi sebab tulah Tuhe maroh ore-ore yang perangai tak molek saat ni dan ore-ore hok sombong tak mau nok turut perintah Allah Subhanahu wa Taala. Dan ado jugo ore hok takabur, ore hok sombong. Pah tu pulo ado jugo ore hok perangai lah anu. Perangai ni tu iaitu deki. Deki. Deh. Ore duk tepi rumoh, waris-waris duk tepi rumoh. Deki ke waris-waris tepi rumoh. Napok demo sene deki buak tu buak ni. Kito duk tengok kurun yang ke apo abad lo ni ni pun duk gamak ke takdok doh lah ore biaso duk main sihir ke apo semuo, masih ado lagi. Itu penyakit deki belako. Menghinokan ore. Mentuduhkan ore. Nah, tuduh ore, kato ke ore. Maki ke ore. Dah. Nyanyi ke ore. Semuo hak ni tu Tuhe sebut belako dale Quran hak ni tu. Mulo-mulo kali Tuhe kato, "Innamal mu'minuna ikhwatun." Sesungguhnyo ore berime. Kito ni keno ingat lah. Samo-samo ore berime saat itu ikhwatun. Jadi sedaro. Fa aslihu baina akhawaikum, maka hendaklah baiki di antaro duo saudaro, kalu ado baloh tak pehe gapo tu baiki. Wattaqullaha la'allakum turhamun, dan hendaklah kamu takut kepada Allah Subhanahu wa Taala, mudah-mudahan kamu saat itu dirahmat oleh Allah. Dan Tuhe sebut, "Ya ayyuhallazina amanu." Wahai orang-orang yang beriman, la yaskhar qaumun min qaumin. Jangan ejek-ejek, jangan menyanyi main satu kaum daripada satu kaum. Ha, ni pun di antara sifat tak molek kito nak oyak, Tuhe sebut. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Mudah-mudahan ore hok kito duk kato dio saat ni tu, yo lebih baik pado kito. Wala nisa'un min nisa'in, dan tidak juga ore tino duk nyanyi samo ore tino. Asa an yakunna khairan minhum. Boleh jadi ore dio duk kato saat ni tu lebih baik daripado dio. Wala talmizu anfusakum. Jangan duk aibkan kepado ore. Wak wi ore malu, wak gapo semuo tak leh. Tengok lah Isle aja Allah molek Isle. Wala tanabazu bil alqab. Dan jangan pulok, jangan gelar dengan bil alqab, dengan gelar hok beci, tue tu beci. Bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman. Itu tu ialah sejahat-jahat namo selepah pado berime. Berime bi'sal ismul fusuq, namo hok jahat tak boleh. Tak leh lepah pado berime, tak leh. Wa man lam yatub, dan siapo tak tobat, fa ulaika humuz zalimun, maka mereka itu orang yang zalim. Tuhe royak dale Quran tok se wi kito saat ni tu ado deki, wak nyanyi ko ore. Kalu turuk, sebab tu ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditanyakan Nabi tentang an aktsari ma yudkhilun nasal jannata. Tentang ore hok amal hok buat wi ore buleh masuk syurga banyak sekali. Gapo? Qala, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, taqwallah, takut Tuhan, wa husnul khuluqi, takut Tuhan dan molek akhlak perangai ni. Takwa ni kito buleh jadi kito duk pehe kato semaye. Meme semaye tu ore takwa kepado Allah lah ore semaye ni. Tapi takwa hok menyebabkan dio buleh masuk syurga ni gapo? Selain pado dio semaye, makno dio pate. Apo kato ado maksiat, hok ni tak leh weh, tak buat. Hok ni berdoso weh, tak buat, dio berhenti hati. Nok kato ko ore, ish, tak leh kato ko ore, dio berhenti. Dio ingat Tuhe, dio takut Tuhe. Neh, nok berdeki ko ore, nok menyanyi ko ore, nok tuduh ore, nok gapo semuo ni tu, dio takut Tuhe. Wa husnul khuluq, dan yang keduo pulo husnul khuluq, perangai molek. Perangai molek. Allah, deh tengok ale Isle. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Tabassumuka fi wajhi akhik." Senyum akau kepado muko sedaro kito. Jupo nge sedaro kito, senyum kito. Sadaqatun. Jadi sedekoh doh. Senyum tu jadi sedekoh. Deh, senyum tu suko. Sedekoh, buleh sedekoh doh. Doh ya tu Isle tu menggalak nah supayo akhlak sore ni tu molek. Sebab tulah Tuhe sebut, cumo sayo nok royak taginyo, fubak nok fubak lah, ni nok royak Tuhe duk lare dulu. Tuhe kato, "Ya ayyuhallazina amanu." Wahai ore-ore berime, "Ijtanibu kathiran minadh-dhann." Hendaklah kamu jauhke, jauhke banyok-banyok daripado zon. Jauhke daripado banyok zon. Jange duk zon seko jahak ko ore. คิดเอง ตอบเอง duk pikir sendiri. Lepah tu pulok duk kiro sendiri. Remo tu nok balah tu, balah ni, duk tuduh. Dale keadae kito sak ni takdok tahu sikit bu, "Innadh-dhanna la yughni minal haqqi syai'a." Sesungguhnyo zon tu takdok buleh meyakinke. Nah, tidok buleh tunjuk gapo ni bendo hok sebenar, hok sungguh. Kito seko jahak kade-kade sesamo sedaro kito. Seko jahak. Nah, pah kito nok baiki lah, nok bare ni. Nok baiki bare ni. Inna ba'dadh-dhanni itsmun. Tuhe kato sesungguhnyo setengoh zon itu doso. Wala tajassasu, dan jange duk cari saloh, kesalahe ore. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, jange mengupak setengoh ke setengoh. Ayuhibbu ahadukum, adokoh kamu suko, an ya'kula lahma akhihi maitan, bahawo kamu make daging sedaro sak ni maitan, dale keadae dio sak ni tu mati bangkai, busuk lah, mugo kito duk aje ore ke. Fakarihtumuh, mako kamu beci. Innallah, wattaqullah, nok takut Tuhe. Innallaha tawwabur rahim. Sesungguhnyo Tuhe tu Maha Tobat dan Maha Pengapun. Lepah tu kito nok fubak lah, no muslimin, muslimat. Cubo kato pakak mikir sayo. Sayo nok fubak diri sayo. Buke kato sayo sempurno dok. Kito pun supo. Kito ore. Ore ni perangai yo supo yo. Perangai yo supo. Tuhe buak kito ni, manusio ni serupo belako. Ado dale hati dio tu sifat-sifat yang samo, lebih kure. Takdok, bezo sikit. Khuliqal insanu dha'ifa. Dijadike manusio sak ni tu dale keadae dhaif, lemoh. Yo ore togok, manusio ni ore togok. Nah, ore lemoh jiwo dio. Celih sikit, demo kato sikit tok tehe doh. Demo tuduh sikit, kelik mari yo mikir doh, yo lemoh, walaupun napok kuak gitu pun yo lemoh. Khuliqal insanu dha'ifa. Di antaro perangai manusio ni, idza massahu syarru jazu'a. Apabilo keno bendo tok molek gak, geloh gesoh. Geloh gesoh, raso susoh hati. Wa idza massahul khairu manu'a. Bilo buleh duit kayo, kupik pulo. Tuhe sebut illal musallin, melainke ore semaye. Ore semaye. Wah, wi dio sak ni tu, kalu yo semaye yo gapo. Sebab tu sayo nok pese diri sayo dan semuo puok kito, ore yang suko pakak nok baiki diri lah. Deh, kalu kito ado hati tok molek, perangai peseng, deki ko ore, deki ni tok molek sekali. Ado Tuhe sebut dale Quran ni perangai-perangai hok yang buruk. Sayo sebut tadi, di antaro deki gapo semuo ni. Dan ado jugo Tuhe sebut ore belagok. Ore belagok ni ore perase, beraso lebih segapo. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sesungguhnyo Allah Taala tok suko ore mukhtal, ore perase. Ha, fakhur, ore banggo, raso dio lebih, raso gapo. Lepah tu Tuhe pese banyok ke kito hok ni. Tuhe pese banyok dale Qure. Nah, ado di antaro Tuhe sebut, "ولا تقف ما ليس لك به علم." Jange aka melampau pado bare hok aka tok tahu. Kito tok tahu jange duk kace. إن السمع, Tuhe sebut sungguhnyo telingo kito. والبصر, mato. والفؤاد, hati kito dan otok kito. كل أولئك كان عنه مسؤولا. Semuo tu ake ditanyo belako. ولا تمش في الأرض مرحا. Janganlah engkau saat itu pulok jale dale keadae belagok. Sapa ke jale tu tak leh. Keno jale jadi napok atau kito saat ni rendoh diri. Nah, tak sombong. واقصد في مشيك واغضض من صوتك. Keno jale sederhano. Sederhano. Nah, jange sombong jale-jale napok tengok debe. Soro sepa tu jugo, واغضض من صوتك. Soro keno lembut ke. إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Sesungguhnyo sejahat-jahat soro tu, seburuk-buruk soro tak molek soro hema. Jange duk tiru hema. Hema soro kodrah, kodrah. Tuhe royak fanga-fanga tak molek dale Qure. ولا تمش في الأرض مرحا. Jange jale belagok. إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Jange jale belagok tengok debe. Sesungguhnyo akau tok sapa, tok buleh lakoh bumi pun. Dan akau jugo tok sapa pocok bukik pun. Nah, كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. Semuo akhlak hok buruk belako di sisi Tuhe, Tuhe benci. Dah Tuhe sebut ke, di antaro fanga tak molek. Kedekut. Kupik doh. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. Jange engkau saat itu kedekut doh, jange boroh doh. Tuhe royak nok wi kito jadi ore sederhano. Ore molek, akhlak molek. Lepah tu kito nok fubak lah no. Sayo nok royak hok fubak sebenarnyo ni, tapi nok royak bare-bare hok Tuhe tok suko. Nok fubak lah mano? Sayo ingat ayat-ayat Qure ni, di antaronyo hok Tuhe sebut. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Tuhe sebut iaitu, Tuhe kato, وقولوا للناس حسنا. Nok fubak lah no bilo kito saat itu ore fanga tak molek. Kito ore fanga tak molek. Neh, ado ubak dio. Fanga deki, sombong, ego, tengok, debe. Neh, semuo fanga saat itu nok fubak lah no. Tuhe kato fubak, sayo nok royak mudoh-mudoh. Muslimin muslimat. Fubak di mulut. Semuo nyakik ni fubak di mulut. Fubak ju lidoh. Fubak ju lidoh. Semuo ore saat ni fubak ju lidoh. Dan ado saing sayo dio royak, dio gi kecek nge bomo Cino. Cino ni falsafah caro mikir dio nyo iaitu dio kato urat semuo ni dale tubuh ni mari hipung di lidoh. Sebab tu bilo kesok ju mano kok. Nah, wak wi kito dulu ke supayo nafah kito panje dulu. Nafah kito tu panje. Kito baco Qure, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Pokok tuo kito ko pandok nafah. Sebab apo? Sebab urat kito kesok. Bilo kesok saat itu, tepak hok dio wak wi jadi ผลกระทบ secaro langsung sakninyo, iaitu di lidoh. Lidoh dio ko badok sikik, kecek dio lambak sikik. Ha tu. Pah tu nok wak lah no. Dio kato keno lidoh ni baco sokmo, keno denyuk sokmo. Caro yang terbaik untuk kito nok ubak hok hal penyakik tu pun keno lidoh jugo. Wak gapo? Iaitu baco Al-Quran Karim banyok. Baco Quran. Pah tu sayo nok oyak hok tu hok ubak fizikal atau ubak sakik gapo semuo sakni. Maknonyo, มีส่วน ado bahagie di lidoh kito. Pah tu, kito nok ubak penyakik kito, pah tu jugo. Okey, dengki, sombong, penyakik gapo semuo ubak di lidoh. Bilo ubak, ubak, ubak di lidoh, dio ake turun gi kepado hati. Turun ju hati lah. Kecek ju muluk lah hati kito dok kamak ubak ju hati dulu, pah tu hati mari tubek sapa lidoh. Yo mari, kito masuk kok muluk, masuk, masuk kok muluk, turun ju hati. Hati tu kaya ikuk tange, ikuk mano gapo semuo. Maksud lah no, sayo nok oyak sini, maksud lah no. Maksudnyo, kito keno ubak ju lidoh. وقولوا للناس حسنا. Dan hendaklah. قولوا, katakanlah. للناس, kepado ore ni حسنا. Kecek, Tuhe suruh kecek dengan kato-kato yang baik. Suruh kecek molek. Deh. Suruh kecek molek. Bilo kecek molek, wak wi turun ju hati. Misalnyo kalu kito ni, kito dengki ko ore. Kito sebuk baik ore kito dengki sakni. Kalu lah kito sombong, contohnyo kito sebuk, tok leh sombong. Deh. قولوا للناس حسنا, kito kecek bendo molek sokmo, kecek molek sokmo, haja, haja. Lamo-lamo, yo turun gi hati. Hati jadi molek. Dan hok Tuhe sebuk, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Wahai ore-ore berime, اتقوا الله. Hendaklah takut kepado Allah Subhanahu wa Taala. Hendaklah dio takut kepado Allah. وقولوا قولا سديدا. Dan katakanlah dengan kata-kata yang betul. Suruh baiki kata-kata dulu. Dan Tuhe sebuk, يصلح لكم أعمالكم. Tuhe ake baiki kijo-kijo kamu. Bilo mung kecek molek, Tuhe ake baiki kijo-kijo kamu. Tuhe baiki perangai kito, baiki akhlak kito, kito kecek haja molek. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Yang keduo pulok, Tuhe ampun doso-doso. ومن يطع الله, sapo yang taat kepado Allah Subhanahu wa Taala, ورسوله, dan Rasul, فقد فاز فوزا عظيما. Maka sungguhnya ia telah beruntung dengan keuntungan yang besar. Dan Tuhe sebut lagi, إنا, sesungguhnya kami, عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. Kami tawarkan amanah. Amanah gapo? Amanah ni. Amanah suruh jadi ore molek. Amanah suruh kecek molek. Amanah suruh berakhlak molek. Amanah suruh bertakwa pado Allah. Amanah suruh turut perintah Allah. Amanah suruh taat pado Allah. Taat pado Rasul. Turut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semuo kan itu amanah. Dan amanah jugo kito, amanah terhadap jire kito, amanah terhadap masyarakat, amanah terhadap anok kito, anok bini kito. Semuo hal itu amanah. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال. Dan kami tawar wi kepado langit, bumi dan bukit bukau. Semuo. فأبين أن يحملنها. Mako semuo tu enggan, tokse pikul. وأشفقن منها, dan bimbe, bimbe daripadonyo, khawatir, bimbe. Takut. وحملها الإنسان, dan manusio saat itu dio pikul. إنه كان ظلوما جهولا. Sesungguhnyo manusio tu كان ظلوما, dio adolah sangat zalim, karuk, جهولا, dan jahil. Jahil, tok tahu diri dio. Tok tahu kato amanah hok Tuhe suruh pado dio sebab sakni. Dan Tuhe sebut, liyu'adziballahul munafiqina wal munafiqat wal musyrikina wal musyrikat. Untuk gapo? Untuk Tuhe kato Tuhe uji saat itu, untuk Tuhe nok azabkan ore-ore hok tak buleh turut perintah-perintah Allah Subhanahu wa Taala, dan ore-ore munafik dan ore-ore musyrikin. Wa yatuballahu alal mu'minina wal mu'minat. Dan Tuhe nok apung doso kepado ore berime, lelaki dan perempuan. Wa kanallahu ghafurar rahim. Dan adalah Allah Taala itu ghafuran, maha pengapun, rahiman, maha pengasih. Sebab tu baiki mulut lu. Kito duk perhati tengok semuo Tuhe suruh main nge mulut. Mulut dulu. Tuhe suruh kito sebut dio banyok. Mulut nok wi basohke mulut kito, nok wi lembek mulut kito ni. Lembek denge zikrillah. Kito membasohke mulut kito ni denge zikrillah supayo bilo kito sebut banyok-banyok hal itu, yo turun mari di hati kito. Nah, kito mamuh seolah telah tu. Dan kito duk baco, duk gapo. Main nge lidoh. Wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Dan hendaklah kamu sebut Allah Subhanahu wa Taala. Sebut ya Allah. Nok wi kito, nok wi habih sifat-sifat perangai tak molek. Allah, kito duk tengok deh. Kade-kade saat itu mari pongoh tak soba. Perangai ruduh. Tok laki hate bini, bini supoh tok laki. Mace-mace semuo. Nah, pah nok pubak gapo? Nok pubak gapo semuo ni? Pubak tu wazkurullah. Sebut namo Tuhe. Sebut ya Allah, Allah, Allah. Nah, Allah. Wazkurullah, sebut namo Tuhe. Katsiran la'allakum tuflihun. Sebut banyok-banyok supayo kamu dapat jayo keuntunge di dunio dan di akhirat. Wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Dan Tuhe sebut, fa idza qadaitumus shalah, maka apabila kamu selesai daripada semaye, fadhkurullah, hendaklah kamu sebut Tuhe, qiyaman, dale keadae berdiri, wa qu'udan, dale keadae duduk, wa ala junubihim, dan ketiko duduk tido semuolah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Buat kamu tu berfikir pado langit bumi pulo. Kato ini adalah makhluk yang Allah Taala cipto, Tuhe buat. Mikir. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Dan Tuhe buat semuo tak ado jadi batil dok. Semuo ado hikmah, ado gapo. Baiki, baiki, baiki mulut. Deki ni Allah, ado perangai deki. Deki ni tak habih-habih. Nah, kito napok maju ore kayo, ore gapo, lalu kiro gak tak deki, deki wak gapo, mugo kayo doh. Tapi ado hok deki. Satu penyakit. Penyakit teruk. Penyakit lah diri. Yo, ore panggil kito ni, kalu kito turut Tuhe ni, yo sene. Sapo-sapo nok sene, mako turut perintah Allah Subhanahu wa Taala. Sayo baco sebut, wa man yuti'illah wa rasulahu. Sapo hok yang patuh perintah Allah dan Rasul, turut sunnah Nabi. Wa man yuti'illah wa rasul faqad faza fawzan azima. Maka sungguhnya ia telah beruntung dengan keuntungan yang besar. Sebab itu, semua hak ni, kita tengok, kita dah tengok ni. Waktu Tuhan sebut dalam surah, mula-mula lagi Alif Lam, tu Tuhan. Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fihi hudal muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaib, orang beriman dulu. Wa yuqimunas salah, orang semaya. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, orang infak sedekah. Nah, walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika. Nah, waktu Tuhan sebut. Nah. Lepas tu, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Orang mereka tu orang hak Tuhan sebut, alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nah. Hak Tuhan sebut, iaitu Ore berime semuo tu, ore tu ore muflihun, ore dapak beruntung. Ore berjayo lah, ore beruntung ni. Kito nok wi berjayo, kito hidup atah dunio berjayo. Apo jayo? Sene. Banyok ke Tuhe sebuk dale Quran, kalu sapo nok sene kok. Semuo Tuhe royak lah tu. Di antaro ore nok sene, contohnyo lah. Nah, hok Tuhe sebuk ke. Nah, sapo-sapo hok nok sene, dio nok sene, mako takdok payoh dio nok sene. Dio turuk yo perintah Allah. Nah, wa ulaika humul muflihun, mako mereko itu tu ore beruntung, ore berjayo. Kalu Tuhe sebuk pulok ore berime, ore beruntung. Qad aflahal mu'minun. Beruntung ore berime. Alladzina hum fi salatihim khashi'un. Iaitu ore-ore hok khusyuk dale hati dio. Bilo dio saat itu khusyuk dale hati dio, dio ingak pado Allah, ore ni wak jadi ore sene. Qad aflahal mu'minun, ore sene. Dan banyok lagi Tuhe sebuk ke kalu maksiak contohnyo lah. Ya ayyuhalladzina amanu, hai ore berime, innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Mako Tuhe suruh jauh pado arok, judi, menengok, patung, tokong, berhalo. Supayo kito beruntung. Wazkurullah, ingak Tuhe, la'allakum tuflihun. Supayo kamu beruntung. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Suruh rukuk, sujud, semaye semuo saat itu, supayo kamu saat itu beruntung. Makno lah, makno tu. Caro kalu kito turuk hok Tuhe kok sene bena. Hati kito, kito buak yo hati kito. Jadi hati molek yo doh, yo payoh kok. Tapi so ore panggil ore ni dio Tuhe nok wi dio jadi tok molek ore panggil. Yo doh. Kalu ore tu hok Tuhe nok wi dio jadi molek, mako Tuhe buko hati dio jadi mudoh nok terimo bendo molek. Dan dio mudoh nge ore. Dio takdok sepik, dio takdok dengki, dio takdok apo, dio besa hati dio, hati dio besa. Faman yuridillahu an yahdiyahu. Mako sapo hok Tuhe nok hidayak, buko. Doh, Tuhe hidayak. Yashrah sadrahu lil Islam. Tuhe buko mato hati dio kepado Isle. Jadi dio mudoh nok wak bendo molek. Mudoh dio nok wak bare molek, ikuk demo royak, ha gapo pun hei. Ha, kalu ore mitok tu, bajike jadi mudoh, sedekoh mudoh. Ha, pah tu maah ko ore pun mudoh, tak po, ha, go tu pun tak po, go ni pun tak po. Untuk kebaike saat itu dio mudoh terimo, tapi tok supo ore yang jahak. Wa man yurid an yudillahu, dan sapo hok Tuhe nok wi dio saat ni sesak. Bilo Tuhe nok wi dio sesak, yaj'al sadrahu, Tuhe jadikan hati dio dayyiqan, sepik, harajan, susoh, ka'annahu kama, apo ni? Ka'annama yas'adu fis sama'. Kadzalika yaj'alullahu rijsa 'alal ladzina la yu'minun. Nah, wa man yurid an yudilla yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fis sama'. Dio, Tuhe wak jadi sepik. Bilo sepik ni tu payoh abih. Allah, ore tepi rumoh ambik bendo sikik tok leh. Lalu jale tok leh. Jale rumoh yo tok leh. Gi saloh take hok kayu masuk tok leh. Gi saloh anok, gi ambik bare tepi rumoh tok leh. Karik bih jadi karik, karik, karik. Allah, yaj'al sadrahu dayyiqan haraja. Jadi karik, karik. Jadi saye ko tu, saye ko ni Allah. Tu nok sesak doh tu. Allah. Dan sapa taro tu kok Tuhe sebuk. Fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah ulaika fi dhalalim mubin. Mako celakolah bagi hati-hati ore hok kerah. Ulaika fi dhalalim mubin. Mereko itu jatuh dale kesesate yang nyato. Duk dale sesak. Duk dale sesak, Allah. Ore royak gapo payoh napok. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam Tuhe tanyo, "Alam nasyrah laka sadrak?" Adakah kami tidak buko dado engkau? Tuhe buko dado. Ore hati besa. Tak Gapo bendo kito tengok demo sene, kito raso sene. Kito napok demo saat ni tu dok kayo kito, alhamdulillah. Kalu demo sesok buleh demo nok mitok kito. Kito napok demo saat ni tu buleh kijo kito, alhamdulillah. Kito napok demo saat ni naik pangkak, alhamdulillah. Demo buleh gaji, alhamdulillah. Demo wak gapo semuo, alhamdulillah. Anok demo jayo, alhamdulillah. Kito keno aja pulok, aja je muluk kito, dio ado perasae. Dan kito duk main lah tu sokmo-sokmo, tu ubek abih bare-bare tak molek saat ni. Yo keno buak je muluk kito saat ni. Alhamdulillah. Tuhe sebuk, "Wa qulil hamdulillahilladzi lam yattakhidz waladan wa lam yakul lahu syarikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun minadz dzulli wa kabbirhu takbira." Tuhe suruh kito puji Allah banyok, suruh puji Tuhe. Allah. At-taibunal abidunal hamidunas saihunar raki'un. Tuhe al-hamidun, ore puji Tuhe. Aja puji, tengok Tuhe sebuk. Sebuk doh puji alhamdulillah, gapo alhamdulillah, gapo alhamdulillah, hati besa. Tapi kalu hati sepik, bilo hati sepik ni susoh abih. Susoh abih, ngan anok sendiri pun karik, ngan ore lain pun karik, ni ore karik, karik abih. Allah, sebab itulah kito ni sebagai ore-ore berime semuo ni lah. Sayo nasihat tazkirah lah. Caro nok ubak dok payoh gapo ni. Wadhkurullaha katsira. Muluk sekali ni. Kito napok banyok Tuhe suruh berzikir. Padahal sebab gapo buleh Tuhe suruh zikir? Untuk nok baiki diri kito, untuk nok baiki muluk kito. Tak dok buku gapo, nok baiki nok hidup molek. Doh buleh pahalo tu, tak dok nok kecek doh, lepah tu nok baiki. Nok wi ore saat ni tu hati molek, nok turun-turun juo hati. Nah, nok wi hati duk di atah cahayo Allah Subhanahu wa Taala. Faman syarahallahu sadrahu lil Islam, mako ore sapo hok Tuhe buko hati dio untuk Isle, fahuwa ala nurim min rabbih, mako ore tu duk di atah cahayo Tuhe. Cahayo ni maknonyo supo ngan pelito pesuluh, panggil suluh ceroh. Buleh kito jale kok tu gak, yo ceroh, yo suluh, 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 suluh ki. Suluh semuo napok jale yang betul. Cubo kito kum tengok diri kito. Cubo kito saat ni tu usaho wi kito saat ni tu jadi ore yang ดูในแง่ดี lah. Maknonyo kito ore ijabi, ore tengok pado ore ni, tengok. Tengok. Balik molek mato. Payoh lah, payoh bagai ni ni. Bilo kito ni duk balik molek semuo, kito duk baiki mato. Baiki, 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 baiki. Lepah tu turun juo hati kito. Bilo turun juo hati kito, hok Tuhe sebuk, nah, fahuwa ala nurim min rabbih, fawailul lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah, ulaika fi dhalalin mubin. Allahu nazzala ahsanal haditsi kitaban mutasyabihan mathaniya taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhsyawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Dzalika hudallah yahdi bihi man yasha' wa man yudlilillah fama lahu min had. Allah yang menurunkan sebaik-baik kitab, iaitu Quran lah. Taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhsyawna rabbahum. Kito ni wi beraso, bilo sebuk Tuhe lamo-lamo, yo beraso, beraso kok kulik ni. Beraso. Ado beraso, ado beraso. Dan beraso takuk, beraso gapo semuo. Thumma talinu juluduhum. Kemudie lembuk kulik-kulik dan hati-hati. Wa qulubuhum, lembuk ila dzikrillah, ingat pado Allah Subhanahu wa Taala. Dzalika hudallah, itu tu ialah petunjuk Allah. Yahdi bihi man yasha. Tuhe nok tunjuk sapo, mako Tuhe tunjuk buleh. Nah, wa man yudlilillah, dan sapo hok Tuhe menyesatkan, fama lahu min had, mako dio tak dok ore hok nok buleh tunjuk kepado dio. Nah, lepah tu pulok kito sebagai ore Isle ni, nah, kito ore berime pado Allah Subhanahu wa Taala, wajib di atah kito keno perbaikikan. Kito keno islah, keno baiki tubuh kito, diri kito. Tak dok. Tuhe tak baiki kito kalu kito tak dok niat nok baiki. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnyo Allah Taala tak akan uboh satu kaum sehinggo sikap satu kaum, Sehinggo mereko itu nok uboh diri mereko. Kalu mereko nok baiki diri, mako pado ketiko tu bulehlah. Kito baiki buleh. Yo hati ore ni baiki tadi tu, iaitu denge zikrillah. Dan wa qulil hamdulillah. Wa qul id'ullah aw id'ur rahman. Sebut Allah dan Rahman. Sebut namo Tuhe banyok. Sebut namo Tuhe banyok. Wi duk basoh ke lidoh kito. Zikrillah. Nah, kalu tidok gak kito ingat Tuhe dale hati kito. Ingat Tuhe sapa ke hati kito lembuk. Bilo lembuk nyakit-nyakit, segalo nyakit yang ake tubik gi habih. Deh, sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat hok tok baik, tok molek ni ake tubik. Nah, sapa kito hok ni tu, tok apo ha, kito pikir bare molek belako. Bare saat ni tu kito, ha, molek kito pikir deh. Duk pikir balik molek sokmo. Ha, inilah caro dio, caro dio. Nah, duk je muluk belako. Bilo kito baiki muluk, tengok kito tengok ore kafir ke, dio nok hok duk merosokke ore, dio serupo tu jugo. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, ketiko ditanyo Nabi, an aktsari ma yudkhilun nasan nara. Ore hok buat wi, bendo hok buat wi ore masuk nerako banyok sekali tu gapo? Nah, iaitu al-famu, iaitu muluk. Nabi kato wal faraj, dan faraj, kemalue lah. Duo perkaro ni. Duo perkaro ni. Bendo nok buat wi jadi molek, duo perkaro, duo perkaro. Muluk denge faraj. Buleh jago. Bilo buleh jago muluk, buleh jago muluk, insya-Allah. Nah, kalu tok leh jago muluk, muluk menyebabke masuk nerako sebab ore ni suko kato ko ore, tuduh ore, muluk belako, kecek hak ore. Tengok ore kafir tu sebut. Nah, iaitu yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Mereko itu tu nok memadamke cahyo Allah bi afwahihim. Denge muluk jugo. Denge muluk jugo. Wallahu mutimmu nurihi. Dan Allah Ta'ala mutimmu nurih. Tuhe sempurnoke cahyonyo. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Walaupun ore kafir saat ni benci sekalipun. Semuo hok ni tu mari je muluk belako. Bahayonyo muluk. Sapo-sapo buleh baiki muluk. Tengok serupo tu jugo Tuhe kito, Tuhe latih. Latih kito nok wi muluk kito di molek, serupo tu jugo. Serupo Nabi sebut, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah. Senyum depe ore, kito senyum pado sedaro kito nge muluk jugo, itu sedekah. Semuo hok ni tu deh. Duk je muluk belako. Baik terlalu baiki je muluk. Insya-Allah. Sebut-sebut molek. Deh. Selain pado kito zikir gak zikir subhanallah, alhamdulillah. Wi ado sebut-sebut Allah, Allah. Wi ado sebut alhamdulillah. Ado sebut, oh, demo royak hok gapo, demo tu lah no. Oh, alhamdulillah, demo tu demo molek. Hajar, hajar lah tu. Jange duk hajar cari bocor dio, cari tok molek dio. Deh. Kito hajar cari bendo-bendo, kito kecek molek hok ore. Nah, bilo kito saat ni duk hajar kecek hok ore saat ni tu, hajar kecek lah tu lamo-lamo dio turun ke hati. Mako hati tu jadi molek lembuk. Bilo hati molek tu lembuk, mako hati saat ni tu buat sapa. Deh. Kaya tubik kepado tange kito, tange kito. Tsumma talinu juluduhum wa qulubuhum. Ha, tengok. Kemudie, nah, lembuklah oleh kulit-kulit dan hati-hati. Sebab gapo? Sebab hati saat ni tu, bilo Yo duk dengar gapo sapa tubuh kito. Ila dzikri, tunduk kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tunduk pada Allah Subhanahu wa Taala. Inilah di antara sifat-sifat yang kita sebagai orang Islam saat ni tu dah kena bersifat dengan sifat ni. Perangai. Tuhan sebut, "Wal hafizuna li hududillah." Orang hok jago. Orang jago perintah-perintah Allah Subhanahu wa Taala. "Wal hafizuna li hududillah wa basyiril mu'minin." Dan hendaklah memberi tahu kepada mereka dengan berita gembira yang baik, itu dengan syurga Allah Subhanahu wa Taala di akhirat nanti. Sebab tu perangai orang ni payah juga. Perangai. Bukan kata ke demo dak lah, kita sendiri pun sebab tu juga. Perangai orang ni payah nak baiki. Nah, perangai orang, tapi bukan kata tak leh baiki, kita boleh baiki perangai ni. Duk yo kita ajar, yo kita ajar. Kita latih diri kita. Nah, bila kita latih, kita ajar, akhir sekali kita akan turut jalan hok Tuhan suruh sana. Petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Kita dapat petunjuk Tuhan. Kita rasa sedap hidup, rasa senang hati. Rasa senang. Rasa tak ada serabut apa. Nah, ya orang ni sebab boleh duk jadi gini, kita duk tengok deh. Orang hak ni tu ya tak ada, ya tak tahu kata supo hak demo tak ada. Demo duk jadi perangai huduh gapo, lepas tu duk timbul masalah dalam keluarga lah, dengan anak lah, menatu lah, adik-beradik apa semua. Semua ni tu berpunca pada kita tak ada turut arahan Tuhan, tak ada turut perintah Tuhan, ya. Ya kalau ya barang hak Tuhan suruh semua tu barang molek semua. Dan siapa hak yang turut petunjuk Allah, orang tu akan senang juga. Famanittaba'a hudaya. Maka siapa hak turut petunjuk aku, Tuhan kata, famanittaba'a hudaya fala yadillu wa la yasyqa. Maka orang saat itu, fala yadillu, maka tidak sesat, wala yasyqa, dan tak akan jadi celaka. Tak akan jadi celaka dah. Dah bila dia saat itu turut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Tuhan sebut, "Qul inna hudallahi huwal huda." Sesungguhnya, katakanlah petunjuk Allah itulah petunjuk. Kita kena faham sini ni, kena faham kata Allah, dah mau baik. Baik Quran, mari tengok cara Nabi ke apa semua, turut hidup baik tu. Demo akan dapat senang, senang dunia dan senang akhirat. Rasa senang, rasa tak ada susah, rasa gapo, duit tak ada, ada apa. Getah tak ada, ada apa. Dah kita orang Islam ni, orang panggil ya ได้แต่ได้ dia, siapa panggil ได้แต่ได้, makna boleh mata. Ya kalau kita duduk atas dunia tak boleh, ya akhirat boleh. Kalau kita boleh dunia, akhirat pun boleh, labah dah. Kalau kita tak ada boleh dunia, kita boleh juga akhirat, labah juga. Tak ada rugi kibuk orang Islam ni, tak ada boleh rugi kibuk orang Islam. Nah, tak ada orang-orang Islam ni tu nak jadi rugi, tak ada. Tapi dengan syarat lah. Ya semua saat ni tu kita mau kita ni tak gerak orang panggil nak lawan nafsu, lawan gapo. Nah. Ha. Lawan nafsu. Ya masalah gak situ. Nah. Ha, tak gerak nak lawan nafsu kita. Apa kata tak gerak hal itu? Nah, kita pun turut nafsu. Tapi kalau kita hal itu, nah, lawan nafsu, maka kita juga akan beruntung, kita juga akan labah. Semua hal itu kelik kita belaka. Innama baghyukum ala anfusikum. Mata'al hayatid dunya, thumma ilaina marji'ukum, fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Tuhan sebut. Innama baghyukum ala anfusikum. Sungguh jahat kamu kelik di atas mu belaka. Kalau kita buat tak molek, kelik kita, tak ada apa. Tuhan tak ada jejah perkara. Antumul fuqara. Tuhan kata, fok mung lah perlu pada Tuhan. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Dan Tuhan Maha Kaya, wa man kafara. Nah, Fa innallaha ghaniyyun hamid. Mako sapo? Nah, hok Tuhe sebut ke, wa laqad ataina Luqmanal hikmata anishkur lillah. Wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi wa man yakfur, wa man kafar fa innallaha ghaniyyun hamid. Mako sungguh Allah Ta'ala sakni ghaniyyun hamid, maha kayo. Tuhe dak ado jijah apo, hok kito lah hok jadi masalahnyo. Nah, hok jadi masalahnyo, iaitu hok kito lah. Innama baghyukum ala anfusikum mata'al hayatid dunya. Sungguhnyo zalim kamu, karuk mu semuo ni kelik atah diri kito belako. Mata'al hayatid dunya, kito duk saye harto dunio ke. Tsumma ilaina marji'ukum. Kemudian kamu akan kembali kepada kami. Fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kami akan cerito semuo bare hok yang kamu duk buat. Ketiko mu duk atah dunio semuo Tuhe tano habih. Ado tinggal sikit habuk. Fanunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Tuhe tano habih. Sebab tu kelik kito belako, kalu kito wak molek buleh kito. Kalu kito wak jahat buleh kito jugo. Tak dok bendo sakni tu nok jadi. Nah. Ha, lah tu. Sinilah. Lepah tu kito nok wak gapo yo? Maknonyo, dunio ni ialah tu. Nah. Pah duk ju kito lah. Kito nok duk baik mano. Masalah tu nok lari tak leh. Semuo duk atah dunio ni. Nok lari tak leh masalah. Semuo tu ujie belako. Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat. Wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tuhe sebut kami akan uji kepado kamu dengan sesuatu pado takut, kure pado harto, susoh. Nah. Lepah tu, wa basyiris sabirin, dan hendaklah memberi berita gembira kepada orang yang sobar. Satu waktu Tuhe suruh sobar. Tuhe suruh sobar. Dah hidup atah dunio nok lari tak leh mato dah. Kito tubik atah dunio ni tahe becai bele-bele bagi. Tahe becai bele-bele kito hidup atah dunio ni. Nok baiki lah. Nok hidup baik mano. Keno menyesuaikan diri kito. Dah, nok wak lah dale diri kito ni tu kito berjayo hidup. Buleh hidup dengan sene. Petunjuk ado, caro sakni tu ado siap belako dah. Tapi sayangnyo kito tengok setengoh-setengoh ni. Dah. Oh, kato yo, tengok kito dah tengok demo royak, เครียด gapo? Stres, เครียด. เครียด. Susoh hati. Nah. Jadi tok sene mari hidup. Sebab tu caro nok wi sene ni tu kito kembali pado Allah lah. Dan kito keno, kito tengok semuo ni tu Tuhe suruh kito bergantung ngan Tuhe, pege ngan Tuhe semuo ni, Tuhe nok wi kito sene ya. Ya ore apo kato ya derhako Tuhe. Langgar peretoh Tuhe. Ya duk dio dah. Ya jadi tu ya keno kum, keno caro diri dio. Tuhe tok caro diri dio. Tuhe tok caro diri dio. Jadi susoh di gapo semuo. Susoh, payoh gapo semuo jadi mace-mace. Ha, tu. Semuo pakat nok cari sene belako puok kito ni. Pakat nok wi sene hidup atah dunio ni. Nok wi buleh dah kejayae, buleh kesenange gapo semuo. Ore duk kijo siye male nok kayo. Dah hatta nok ngaji hatta gapo semuo nok bahagio, nok wi berjayo lah. Semuo sakni tu pakat nok cari berjayo belako. Tapi kito tahu dok rahsio kito nok berjayo keno turut caro hidup. Sebab kalu agamo, kito tengok tarikh-tarikh agamo ni ado sebut. Agamo ni wad'un ilahiyyun Iaitu วิถีชีวิต hok Tuhe. Tuhe wak turun วิธีการใช้ชีวิต, caro untuk kito nok guno kehidupe kito. Nah, nok hidup bek mano, caro hidup bek mano. سائق لذوي العقول السليمة, hok nok piping kito. Nok นำทาง kito, nok bawok kito lah agamo nok bawok kito. Nok wi kito ni tu jayo. Nah, باختيارهم محمود, denge pilihe. Takdok บังคับ apo. Agamo Tuhe takdok apo. Kalu kito takdok turut, yo pun takdok apo kali Tuhe. Tengok maso Covid, ore tak maye Jumaat, takdok apo Tuhe. Dunio takdok kocok apo. Duk supo tu lah yo. Kerano Tuhe takdok perlu apo, Tuhe maha kayo. والله هو الغني الحميد. Tuhe maha kayo, Tuhe takdok perlu sikit pun pado kito. Nah, kito yang perlu pado Allah Subhanahu wa Taala. أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. Mung berhajat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Kembalilah kepado Allah. Di hari ni sayo nasihat apo kito pakat kembali dah Tuhe. Tera kito cari แบบฉบับ caro hidup bek Isle sungguh. Nah, kalulah kito tu ore tino contohnyo ore muslimat. Cubo demo paka pakaie bersupan, paka molek. Allah sene hati demo. Paka kain kelubung jadi molek, paka bersupan jangok juru bek tu. Sene hati. Kecek molek, sene hati. Semuo ado ore tak sene, kecek karuk tak sene. Kecek derah tak sene. Kato ko ore tak sene, deki ore tak sene, lengik ore tak sene, beci ko ore tak sene. Semuo tak sene belako. Apo kato gu laweh jadi sene, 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 sene. Semuo sene. Kesenangan yang kito dapat sebab kito turut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. ความสุข Kesenange ni. Nok cari kesenange belako ke. Kade-kade ni tu, kito kato, duit wi kesenange dak. Duk duit banyok, duk serabut, tahu ke mano lana-lana. Sene sebenarnyo di hati. Dan kesenange hok Tuhe wi sakni, itu ore turut perintah Allah. Nah, pah ore lain hok takdok turut perintah Allah. Sene dio sakni, yo ado duit banyok misal. Buleh beli tu, buleh beli ni. Ai, hok tu sene buleh beli bare, buleh make, buleh gapo. Tapi di segi jiwo sakni tu, Allah, takdok tene ke apo. Dah. Di hujung ni sayo lah nasihat puok-puok kito semuo ni. Nok wak gapo kito hari ni? Nok wak gapo kito? Nok wi hati kito sene. Nah, ore tino untuk kaum muslimat, ore panggil. Untuk kaum muslimat sakni nyo, iaitu tigo kali. Teh, nok suruh royak nasihat untuk ore-ore perempue ni, iaitu pertamonyo, nah, jagolah aurat. Jago aurat molek, ore tino deh. Allah, bilo jago aurat ni kito napok cerak, kato dio sakni tu molek. Dan dio akan dapat kesenange. Tuhe wi kesenange kepado dio. Nah, jago aurat so, ore tino jago aurat. Kelubung molek. Paka molek. Nok paka ye jangok tak ado masalah apo, tapi ore panggil jange kito gi duk wi ore napok aurat, terik-terik sini. Kalu kito nok kesenange, turut Tuhe semuo. Yang keduo pulo, kito nok kesenange. Deh. Kito semaye awal waktu, ore tino, semaye awal waktu. Nah, yang tigo ni so perkaro sayo nok royak semuo ni puok kito ni. Jange tinggal baco Quran. Baco Quran jange tinggal. Dan sebab ore baco Quran ni ime dio akan bertamboh. Dan وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Akan bertamboh ime. Baco setiap hari. Baco Quran. Dan ore jate pulo. Ore jate jange tinggal semaye jemaah masjid. Deh. Tera kito hidup baik tu sokmo, insya-Allah kito ake dapak kesenange. Ado รสชาติ. Dale hidup kito ado รสชาติ, raso sedak. Tuhe wi bare hok Tuhe takdok wi ko ore lain. Apabilo ore berime sakni tu, dio, ore berime, neh, Tuhe ake wi raso ketenange. Nah, bilo Tuhe wi bendo ni, yo sejuk. Yo takdok serabu. Pah tu pulok, yo pulok raso ore panggil, raso cukup. Takdok geloh gesoh. Sebab Tuhe sebut sayo baco, "إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين." Melainke ore semaye. Nah, melainke ore semaye, semaye. Bilo semaye sakni tu tok geloh gesoh. Ore semaye tok geloh gesoh. Tok serabu sangat. Kade-kade setengoh ore sakni tok leh celih sikik pun. Tok leh celih sikik pun, tok leh doh. Ado buko soale ke? Ha. Ni sayo di penghujung ni, kito nok buko leh 10 minit, 15 minit ni, kalu ado ore nok tanyo gapo semuo tu silake, insya-Allah. Telefon nombor 092. 092 5391786 ni. Nah, kalu ado ore nok tanyo, lebih kure kito nasihat sini ni deh. Di ช่อง Al-Huda. Ha, kalu sapo-sapo nok tanyo soale gapo semuo tu buleh lah. Telefon masuk buleh nombor. Buleh. Iaitu 092 5391786 ni. Nah. Kalu ado nok tanyo hok ni tu, silakanlah. Insya-Allah sayo tunggu sini. 092 5391786 ni. Deh. Ha, sapo nok tanyo silakan, insya-Allah pukul 3.30 kito ake berhenti lah. Kalu ado soale tu kito pun buleh lagi lah. Deh. Kalu ado ore nok tanyo semuo tu. Ado dok, San, dale nu? Ni ado salam, แชร์ให้แล้ว. Tak ado. ป้าบัวคะ เลือดประจำเดือนมา 20 วันกว่า จะทราบว่าเลือดประจำเดือนเยอะที่สุด มากกี่วันคะ Ni denge molek deh, haid ni ore panggil uzur haid ni, iaitu sekure-kure sehari semale. Sehari semale. Kalu tok sapa sehari semale panggil daroh fasad. Keno semaye lah. Dan sebanyok-banyoknyo 15 hari. Bilo lebih dari 15 hari tu panggil daroh istihadah. Daroh nyakik. Bilo daroh nyakik nok wak lah no. Daroh nyakik sakninyo iaitu keno, bilo daroh nyakik, kito keno semaye. Nok semaye lah no. Iaitu nati masuk waktu. Bilo masuk waktu, kito keno basuh faraj. Basuh kemalue kito ni. Kemudie kito ambik deh gapo tu, tutup. Tutuk ni ambek kotek ke apo gak tepek, semuo ni wi lekak molek, tu ambek wuduk. Lepah tu kito semaye fardu. Sudoh semaye fardu sakni tu kito buleh semaye, nok semaye sunat buleh, nok baco Quran buleh, zikir buleh. Buleh belako lah hok lain sakni tu. Deh. Adapun semaye fardu so tu yo. Lepah tu nati pulok. Kalu wak waktu zohor, nati asar ni keno buwe mulo. Buwe basuh mulo pulok. Basuh suci. Lepah tu yo duk tubik sikik-sikik, ado apo lah tu. Lepah tu katuk semuo sakni tu. Kemudie ambek wuduk, semaye lalu. Ha, tu. Hok fardu buleh semaye so tu. Ni ado ore tanyo ni. Hok fardu buleh semaye so tu. Adapun semaye sunat, semaye sunat sakni tu buleh banyok. Ado apo nok semaye nyok no pun. Ado lagi dok? Deh, kalu takdok gak, sayo raso nyok turun lah seje setengoh. Dok, seje setengoh. Ha, seje setengoh doh. Jadi, itulah sajo deh hari ni, insya-Allah. Ha, nanti 2 minggu pulok lah sayo akan, apo? Ado soale lagi? Apo tu soale tu? Sayo nok tengok tok naik ni. Soale apo tu? Yo tu. เราทำซินาหรือมะอ์ซิยะฮ์ เรายังไม่เตาบัต แล้วเราขอดุอาอัลเลาะห์จะตอบรับไหม Ore hok doso besa ni minal kabair, ore berzina, ore gapo tu, Tuhe tok terimo taubat dio. Doh, dio keno taubat dulu. Nah, keno taubat. Sebab tu kito taubat dulu, taubat pado Allah Subhanahu Wa Taala. Taubat sakni tu insya-Allah Tuhe akan apun doso dio, doso banyok mano takdok apo, sebab Tuhe sebut ke, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Ore berime tu ore takdok syirik denge Allah, bilo berdoa takdok berdoa selain pado Allah. Tok bunuh ore, tidok berzina. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Sapo yang buat zina apo sajo, dio akan keno azab. Doso, selagi tok taubat pado Allah. Nah, يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Dan dio akan digando-gandokan azab dio sakni, tamboh azab. Dan kekal dale keadae hino dale nerako. Pi Tuhe sebut, nok apun dio إلا من تاب, melainke ore taubat, وآمن, dan berime, وعمل عملا صالحا, dan beramal soleh. Bilo dio taubat, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Mako Tuhe tukar kejahate dio jadi kebaike. وكان الله غفورا رحيما. Dan adalah Allah Taala itu غفورا رحيما, Maha Pengapun, Maha Pengasih. Tando kato dio sakni taubat lah anu. Tuhe sebut, ومن تاب وعمل صالحا. Sapo taubat dan beramal soleh, maknonyo lepah taubat dio molek. Nah, فإنه يتوب إلى الله متابا. Mako ketiko tu makno tu dio taubat sungguh doh kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Tu makno kato keno taubat, wajib keno taubat. Taubat ni wajib, buke sunat, wajib. Tuhe sebut, ya ayyuhalladzina, apo ni? وتوبوا إلى الله, dan hendaklah kamu taubat, أيها المؤمنون, wahai beriman, لعلكم تفلحون, supayo kamu beruntung. Wajib taubat. Dan Tuhe sebut, يا أيها الذين آمنوا, wahai ore beriman, توبوا إلى الله, taubatkanlah kepado Allah توبة نصوحا, denge taubat yang nasuh, yang suci, yang bersih, yang kito tok akan kembali lagi buat maksiat. عسى ربكم, mudoh-mudohe Tuhe. Nah, عسى ربكم أن يكفر عنكم, bahawo Tuhe kifarat daripado kamu, سيئاتكم, kejahate kamu. ويدخلكم جنات تجري, dan Tuhe masukke kamu syurgo-syurgo yang berlari من تحتها الأنهار, di bawoh sungai. Di bawohnyo ado sungai-sungai. يوم لا يخزي الله, pado hari hok Tuhe tok akan bia lagi nabi-nabi, tok lok doh lah. Nah, Ha, Tuhe caro ko Nabi. Walladzina amanu ma'ah, dan ore-ore berime bersamo Nabi. Nah. Walladzina nuruhum, cahyo mereko yas'a baina aydihim wa bi aymanihim. Cahyo paca tubik depe kane, ceroh napok bercahyo ore berime pado Allah di akhirat esok. Yaquluna rabbana, mereko itu berkato, atmim lana nurana, ya Tuhe kami, sempurnokelah cahyo kami. Waghfir lana, dan apung pado kami, innaka ala kulli syai'in qadir. Sungguhnyo Engkau Maha Berkuaso. Sebab tu wajib kito keno tobat. Keno tobat dulu. Buat maksiat ni, maksiat besar. Zina, maksiat teruk kali. Tuhe sebut, "Wala taqrabuz zina," jange hampir zina. "Innahu kana fahisyah." Sesungguhnyo bendo tu keji, cemar, tok molek, buruk. Mako tobat. Tobat lalu. Jange kato tok tobat, tobat lalu. Tobat ni selalu doh. Buke kato nanti minggu depe, minggu isok, dok. Keno tobat lalu doh. Bilo berlaku zina, berlaku apo sajo hari ni keno tobat. Lepah doh tu kito keno tobat lalu doh. Ha lah tu Tuhe sebut. Jadi kito keno tobat lalu doh, tok leh duk tunggu gapo, keno segeroke taubah ilallah. Innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila, dan sejahat-jahat caro วิธีการ untuk kali ore tino denge zina. Ha, soale yang keduo, mano? Kok ni tok naik yo tu. ลูกคนละพ่อหรือคนละแม่ แล้วลูกผู้ชายโดนลูกผู้หญิงเสียน้ำละหมาดไหม Nah. Hok tu ore panggil anok tiri samo anok tiri, hok ni tok leh soh nikoh. Ore ni, ayoh kito gi nikoh denge sore perempue hok ado anok pok lain. Tu laki dulu. Hok kito ni bini suku, pok tu pok kito. Mako anok di antaro duo anok sakni takdok keno-keno pekaro. Kito deh, nge anok tu yo. Takdok jadi duo beradik duo tu. Kito tu yo. Kito tu denge anok jadi anok tiri kito. Anok tiri kito, kito tok leh nikoh. Mok sakni tu pun tu jugo tok leh nikoh denge anok kito hok atah. Deh, wa rabaibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihinna fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Deh, mako hok tu anok tiri, kalu yo tido pok sakni tu gi tido denge mok doh, mako tok leh nikoh nge anok tiri pok sendiri. Adopun cucu tiri, contohnyo kito katolah, oh, kito gi nikoh nge sore tino, ado anok. Lepah tu ayoh kito tok keno-keno, nok kato cucu yo buke cucu yo. Mako ayoh hok atah sakni tu buleh nikoh nge anok sore tu. Wa uhilla lakum ma wara'a dzalikum. 13 yo ore harenyo. 13 ore. Hurrimat alaikum ummahatukum, mok kamu. Nah, hare tok leh nikoh ummahatukum wa banatukum, anok kamu, anok tino kito tok leh ke? Wa akhawatukum, sedaro kito, adik-beradik kito, adik kito, kakok kito hok tino. Wa ammatukum, mok sedaro balik pok kito. Wa khalatukum, anok mok sedaro balik mok kito. Wa banatul akh, neh, anok sedaro kito balik kakok abe kito. Wa banatul ukht, dan anok sedaro kito balik kakok kito hok tino. Wa ummahatukumul lati arda'nakum, mok menyusu. Wa akhawatukum minar radha'ah, dan nah, mok, anok, apo ni, adik-beradik menyusu. Wa ummahatu nisaikum, 10, iaitu tok tuo kito. Lepah tu pulo, wa rabaibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihinna. Lepah tu anok tiri, kalu hok situ, fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Kalu takdok tido nge mok, yo tak apo, buleh nikoh nge anok. Nikoh sajo, takdok jimak. Lepah tu wa halailu abnaikumul ladzina min aslabikum. Natu. Natu anok kito, natu kito. Natu pado anok apo? Bini anok kito tu lah halail. Halilah itu. Nah, natu kito lah. Lepah tu, wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, innahu kana ghafurar rahima. Nah, jadi malaikat, Lepah tu hipung di antaro duo beradik. Nyo tu hok hare 13. 13 ore. Hok lain pado tu ado. แต่งงานไม่ถึง 6 เดือนแล้วคลอด มีคนบอกว่าถ้าแต่งงานไม่ถึง 6 เดือนคลอดก็ถือว่าเป็นลูกซินา ใช่หรือเปล่า Yo. Kalu gi nikoh, pah tu tok hapa 6 bule gi beranok, mako dikiro ke anok zina sebab aqallul hamli, sekure-kure ngandung dale Isle ni, ngikut mazhab Abdullah bin Abbas dan ngikut mazhab Syafi'i, semuolah ulamo ni kato sekure-kurenyo 6 bule sebab Tuhe sebut, wa hamluhu wa fisaluhu thalathuna syahra. Mengandung dan menyusu 30. Pada ayat yang lain Tuhe sebut, wal walidat yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimmar radha'ah. Mok saat itu menyusu 2 tahun, 2 tahun 24 bule. Ngandung dan menyusu 30, ลบ deh, ตัด tubik, potong tubik 24 bule, tinggal 6 bule. Makno kato, sekurang-kurangnyo ngandung itu 6 bule. Sapo-sapo beranok belum pado 6 bule, tidok dikiroke anok dio. 6 bule gapo? 6 bule Isle. 6 bule, bule Isle. Sebab tu biaso kok kalu turut bule ore nok beranok gi ฝากท้อง saat ni tu biaso ภายใน 12, ภายใน 2 สัปดาห์ makno. Sebab tu banyok ore beranok sebelum daripado maso นัด 2 minggu. Lah sebab gapo? Sebab yo tekah ke. Lah 10 hari tekah setahun 12 hari ke. Jadi dekat 2 minggu lah. Sebab tu beranok kade-kade ni tu belum pado sapa maso นัด sebab gapo? Sebab cukup bule Isle doh 9 bule hok ni. Lepah tu kiro 6 bule Isle lah. Bilo kiro 6 bule Isle, tok hapa 6 bule, mako dikiro buke anok. Kalu lepah 6 bule, lepah 6 bule dihukumke anok, yo. Kalu yo takdok royak atau zina lah. Sebab apo? Sebab bilo kito tanyo, kito nok tuduh ore tok leh kato ore tu berzina. Bilo kito temu anok zina, mako pado ketiko itu jadi qazaf. Walladzina yarmunal muhsanat. Ore yang tuduh ore muhsanat. Lepah tu, tok wak mari. Nah, takdok ado saksi empat ore, mako keno rode ke 80. Sebab tu tok leh qazaf. Tok kadi sendiri pun bilo ore cukup 6 bule, mako dihukumke anok ore tu. Melainke yo ngaku tu yo zina dulu, ado roh. Mako anok yo tok leh sabit nasab bilo yo zina. Lepah tu kalulah kito kato, yo kato saat ni. Kalu kito kato, kalu seumpamo masalah pesako misalnyo, anok lebih 6 bule doh, demo kato anok zina lah, kalu yo tok ngaku, mako pesako yo buleh kiro anok yo. Ha, tu segi qadaan, segi qada lah, segi hukum qada lah tu. บาบอครับ เราทำงานเซเว่นแล้ว ที่นี่มีลูกค้ามาซื้อเบียร์ เราขายได้ไหม หรือเราให้พนักงานที่ไม่ใช่มุสลิม Kito jua tok leh agak. Jua tok leh agak. Agak tok leh jua. Sebab Tuhe sebut, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Keno tulung di atah bare molek. Wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Tok leh tulung bare jahat. Kito jua agak tok leh. Hare. Deh, sebab agak tu, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Deh, tok leh kito agak ke? บาบอครับ สำหรับคนที่เป็นนักการเมืองผู้ใหญ่บ้าน หรือเป็นผู้นำคน แต่เขาไม่ได้ทำประโยชน์ต่อสังคมเลย มันบาปไหม Prakyot saat ni tu kalu ado kewajipe hok dio keno buat, yo keno tengok lah, dio keno yo ปกครอง, yo buke dio keno, maknonyo keno usaho cegoh maksiat, keno usaho wi ore saat ni tu jange baloh, jange gapo semuo ko tu. Kalu yo tok wak tu tok leh, doso tanggungjawab yo. Dok lok ore berjudi, ore apo tok leh. Ha, tu ผู้นำ ore panggil. Tanggungjawab yo, Tuhe kato tanyo. Dan kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun 'an ra'iyatih. Semuo keno tanggungjawab belako. เวลาบาบอบอกต่อ บาบอบอกด้วยว่าอ่านตอบัตว่าอย่าง เวลาบาบอบอกตอบัต Tobat ni ado tigo rukun. Pertamonyo kito keno Dan azam. Kito keno niat doh, kito tokse buat doh maksiat tu. Sesa. Yang keduo keno sesa. Yang pertamo keno sesa, yang keduo tokse kelik. Lepah tu keno tobat Tuhe, istighfar kepado Tuhe. Tando kato tobat tu terimo ialah napok kato yo tok wak maksiat. Yo duk wak, yo jadi ore molek doh lepah doh tu. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Mako tando kato ore tu tobat. Banyak sajolah hari ni. Terimo kasih semuo. Kito jupo pulok 2 minggu lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.